Cibri umorni umor sogya beri bin marini nogor berai kifli phaimani jorawo tunsai rinya hnei phainarok baino lama kasui nargei horni jasa rabar bagano hui tonei pal bai romphrejakmani koktoma tabuk umor sogya beri jibio klaijak tai kok siljamung kasai phaika chirtirni kokthumo o wanama simcha kok siljamung je romphrejaknani bufano sai khnar ka srai srake kok tripurano kok tomangkha thangnai 4 साल 21 तारिख जुन नि कक o salo o umor sogya buku jompui jola amsaini no bidi bazar bakhago berainani thango bin mareni kobong mungbai phiaba bin mareni nogni berai pai kifil paimani jorao no bono tonsairina hani phainai rok romuinar gei o samung sitra tangmani patimung paithak jora nogni borok naitokmang Nia hor eba tang salni horni jorao no khakreb lai rutuklai mano o umor sogya beri tai khorok ba chalano arni bisingo rifrik laitini o beriyo mankha tai khoroksa chalano romui marakha kamini borok tai o umor sogya beri ni bufa song kamao saimankha romjaknai ni mung Santosh Deborma bo tabuk bo bini case payako sekango bo bahai umor sogya beri no romphemani case no kubuljak tang salni hor damchi jorao naitugui manmani yagulo no o rifrigi marmani chala Santosh Deborma no sungpringma olono sawi rebayo tai khorok borini bung bahaino ulo kamini borok rok abo ulo nayana hnai sekangbaria nokha salai mai ti chajagya o umor sogya borino puila jompui jolani bon kumari sakri nyogo tubuo aboni yagulo belai serious ang hunino khumulongni Kherangbor hospital aroni simi taisa jibi sakri nyogo sewi horjago tabuk jibi sakri nyogo lengma to sraka phiaba besagrok belai kebel lengkha hni sai khanaraka bufa tabuk nayo bufa o patimungni justice derachuba phekeba je chaya khani rokno majarar jangnang thungnai toma sima joratei officially taka jola thanao case ria phupano oro khumlongni Kherangbaro sakri nyogo phaipro borok office Radapur thanani police no information rekha patimungni yaphang yarangni kok tabuk khodani omahai o sitra patimung bai sabno chaya hnai tamo majara renai bahike yakaglainai obno wansungnani nangmani jora hnino khakaka nokjak sijak lokorok phiaba belai wanama sijak kok kamangkha o umor sogya berini buma bo kerei bufa bai no tonglai jamani hai hinno bufa bo haino palaman jagya ngai kokma thunai rokno saka tai bo bichar naimani kokno bo khokhenka kokma thunai rokni baskango yani gotna ke aniserai shonibar sarini sing tangmani a binin dol naro ga binin dol naro tangte na binin dol sampari bu kumun humuta ga bo ayang saka para hasal telang tangka onya salabai milir na pan ma berei o salabai nuglai ka ga berei hamzak dia hanai asalano ai peke apele ga teni salot tangka bilina na a bini mama te a bini ga pro malaika a berei khare tangka ga asala telang tuni rina aboke bathak di behonja kunu tathang di behonja haini yakare hoka boni jorabo ke zum amatro buma baladia ke 2 din pura among sing tong sibu polong bisingo o man afro simi no kifili ata kilia ga bin dol ke kagni thega sabli bai ke sampari ke abin dol sampari no kari bini kumoi tang tang ta beri yani sai no ni caranya nin kumit langi thangka bini kumoi sampari ni kumoi oh langi bo jagat langi thangka asharum bukhagdi oh ga bin kumoi chola boya kare rebi tabo alka bai gedal fikata oh gua alka rogu nogo tuni re phajani kok saya a bolongo mangsi labar baga no masto hora jai khata ka kojin 2 din laikna te Engkau lo ke mairo kuno masa ya no mairo kun man masaya nai sagu sere engkau lo ke lengkha loke phun bai phun ke dol bai dol ke khlai bai za sama ka yang hok kun ro bai
Ga hokum boro rok no bahai man ka pale si tabok le hane semu chor se guru oi gunu himan ja kata Nor tangi nipru nini sare tamo অবস্থায় tong lengjak be. apro lengja ya ko rom nai rok bu darat rok suda lesung to ayang te ba sari si kasuma ba sang torok kemali ya ada sang torok kemani ka kupel ka Traffic light marong kha. Lifting na nang ni ya hain sara di ki to se ja go boro khana ni ya na O horos na. Honing dostawo Mia ni salo. mi apro honing go honing dostawo man lai kata Jalo ke bono gari jam nawai punya bortu kha. asala no sa pung nai so bui na Osala bung tamo. santos Santos ke sabo. beri ni loge tong kata man ja ka ge bono sa pung nai so bui na bulai ka kisa Ke bo saka. sab ni loge go tong mani no go to sai man no Te koijon kok sa. te prai bo khorok gurei boso pajon a ke ma kata Te koijin ton khan borok bolongo. ini ke boro 2 din ka ka Hmm. Ikaw para boro rong no busung sa sai ke ya ari kai boro ko sifano si sai hai khobus tong ai na hi sing ma tong kata taksu ma lego ni para ka saro si bolong labar ba Santos tamo debor mada jamati tamo. Santos jama. Bini agini kokro saja man bawa kita mo roklai. Pero ang to sai ni ya Eh. age boro go bo sarai ba sate ke kes ro khlai ja Acha. kita buat Oh saung sitra pati mo. Rupte majaga. Eh. ta go pa temu pa temu ta go Nyawa bo saung ya kayak aku. ya kaya Jalo ka thang pajak. ya ta go pa ni si kon kes pa yo Eh. Oke, example angu horo fast tu telang tang kono kaisa ang bisa hanya musungta Eh. Justic. Nung bicara na yun na. bisa na ta pun bang Nung thana tam. tang gei bo noko nogos tungkha ra paina na kok tang bi bo hot ni u ara ta go Sampari ampar ni jik dini kumu. Acha. punya tang ya tang ga so hok marok telang tang ka ba itu Taksi jarate nong ni thana ni porok nong kono mate male tja abu to malai dia Nor puya bortu khabono. tamno Cerai nyata. Caranya. ani saranya de thamani oi Puya aro bolongo man khake bortu khabon pore. ab lama won tui peka Lo. Oke, salanum buka bunum buka ke ba. Dilarang peka. Ni cerai jo bola kya. Ol kha. Oke. Otuna hai call kari hospital tiket bisa. hospital Oro pon kemari. Ke jaga noro jaga repta roja ka kumunu orang. Bon kumari puya horotu kha amun pore khumlo. Khumlo pore yango. Engke tabo je khorok bani mungi no case ro kha police no sasaka bumuro. Polis no tang to sai reka je bo mi apro bazona dolo tong ko ni saman no. Je ba. Engke tabo o je bo thana saka manro. Thana o sik mulung. Radapur thana bo. Hemne nongni parani thana kha bayang klai. Sini parang ke ba oro kata. Takar jola. Engke tabo nung tamo nai sagra disini. Jehetu ni cerai to thui par thangma kamu. To thui ni khorni basai ti pheka. Kai kemana se apa sang corona yang ke bo kesulitan ong nuta. Ang ko besar ko pura dia sing peka. Nau par besi pokoknya itu. Kita nu bicara na yo. Bisa nama sini beli. Apa nih bisa ini ba. Enggak tahu kok celarong ni dol lok enggak kayak kuno nor kontak ro khai ho. Dukun borok pana. Ini kayak ya. Nang bor norom ran nai ble heda. Bisa na yo. Ini yang ke musung. Nang ko ro kuni sire panya le ko tang ngi bolong no mutui ko ra ni chai tong atu. Aba paro slice mo si tong wi chalai tong ma slice de. ni sewa ni boyeso bosiro no Sai do pas. Santos sini mani bini para kha chaiman. Aba ni bo ron.